Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Тагъд цӕрджытӕн ӕнцондӕр уыдзӕн сӕ риссаг фарстытӕ социалон хызты фӕрцы лыг кӕнын. Паддзахадон Думӕ ивддзинӕдтӕ бахаста информацийы, информацион технологиты ӕмӕ информаци хъахъхъӕныны тыххӕй закъонмӕ. Йӕ ӕххӕст кӕныныл Ирыстоны куыд кусынц ӕмӕ куыд кусдзысты, ууыл дзурӕм а изӕр. Уымӕй уӕлдай ма не ргом аздахдзыстӕм хъӕууон скъолатӕй республикон конкурсы хуыздӕр чи разынди, уыдонмӕ. Зӕгъгӕ дӕр ӕй кӕндзыстӕм, Уӕлахизы тырысатӕ хастой Цӕлыкк ӕмӕ Елхот. Уыдӕтты тыххӕй бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр, ныр та уал цалдӕр минуты снывонд кӕндзыстӕм ахсджиагдӕр социалон фарстытӕн. Ӕхсӕзӕм июня Цӕгат Ирыстоны цы ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыди, уый фӕстиуджытӕ абон дӕр ма иуварсгонд не рцыдысты. Хъуыддаг сраст кӕнынӕн Рахизфарсы районы нӕ республикӕйы ныхстуаты фондӕй радих кодтой 7 милуан сомы. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта финансты министры фыццаг хӕдивӕг Оксана Карова. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, тыхджын дымгӕйӕ ӕмӕ къӕвдайӕ хъыгдард баййӕфтой Беслӕн, Бӕтӕхъойыхъӕу, Хуымӕллӕг ӕмӕ Фарныхъӕу. Ӕхцайӕ куыд спайда кӕндзысты ӕмӕ дзы кӕмӕн баххуыс кӕндзысты, уый тыххӕй нын радзурдзӕн Рахизфарсы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Кудзаты Сослан. Сослан ныртӕккӕ немӕ бастдзинад скайпы фӕрцы. Сослан, дзурдзыстӕм Сосланимӕ уырыссагау, уый тыххӕй хатыр курӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй. Сослан Казбекович, добрый вечер. Добрый вечер, добрый вечер. Скажите, пожалуйста, Сослан Казбекович, вот после непогоды в начале июня жители сел, перечисленных, которых я перечислила, в принципе, в начале нашей программы, они сами как-то латали крыши своих домов, чинили их, но сделать это удалось не всем. Сколько домов, по вашим подсчетам, до сих пор нуждаются в помощи? Ну, по подсчетам, приблизительно около 350 частных домовладений остаются нуждающимися в выделении шифера. Все-таки по числам я не расслышала. Около 350. 350. Сослан Казбекович, если вам не сложно, пожалуйста, опустите камеру чуть ниже, чтобы мы вас лучше видели. Вот, вот, спасибо большое. И скажите, пожалуйста, поступают ли до сих пор к вам обращения от жителей и какого они бывают характера? Ну, я бы сказал, что на ликвидацию ЧС мы самостоятельно не могли решить проблему. И было направлено письмо с обращением в правительство оказать финансовую помощь. Было подтверждено, что нам выделят 7,5 миллионов рублей, из которых у нас 6 миллионов рублей будут направлены на восстановление кровельных работ многоквартирных домов. На остальные 1,5 миллиона планируется приобрести асбестоцементные листы, шифер, которые мы будем выделять частным домовладениям, пострадавшим от стихии. А до сих пор все-таки поступают к вам еще какие-то просьбы или жалобы от жителей, пострадавших во время урагана? Ну, в основном обращение такого характера, что до сих пор не выделен шифер. Ну, так как у нас изначально было выделено около порядка 4500 листов, эти 4500 листов были розданы в ближайшие, ну, в 5 дней мы их раздали. А вот вы сказали про 350 домов. Все они будут обслужены и им будет оказана материальная помощь? Ну, обслужены в каком Оказание материальной помощи. Шифер. Окажем материальную помощь в виде шифера. И скажите еще тогда, пожалуйста, когда начнут поступать деньги, возможно, они уже поступили, и когда начнут получать материальную помощь пострадавшие? Ну, мы сейчас ищем организацию, которая нам предоставит данный шифер. И, в общем, сейчас мы планируем в ближайшее время решить данный вопрос. Ну, в ближайшее время это растяжимо все-таки. Я думаю, что Мы думаем, что на новой неделе мы уже будем выделять шифер. На новой неделе. Хорошо. Спасибо большое. Мы вас долго уже задерживать не будем, тем более, что связь не совсем хороша, как мы видим. Спасибо большое, что были с нами на связи. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕн та сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, немӕ бастдзинад уыди Рахизфарсы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Кудзаты Сосланӕн, куыд нын загъта, афтӕмӕй 6 милуан сом фылдӕр радих кӕндзысты адӕмӕн баххуыс кӕныны тыххӕй, 305 хӕдзарӕн та баххуыс кӕндзысты шифер сӕ хӕдзӕрттӕ ӕрӕмбӕрзынмӕ. Гӕнӕнимӕ се ппӕтыл нӕ аххӕсдзысты. Куыд загътой, афтӕмӕй баххуыс кӕндзысты ӕрмӕстдӕр шифер раттынӕй. Уыцы хъуыддагмӕ дӕр нӕ цӕст дардзыстӕм. Ныр та дарддӕр нӕ иннӕ темӕтӕм рахиздзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕд уӕ хъӕуы йе уӕ районы тыххӕй цы радзурӕм, уый уӕм и, уӕд та вообще дзурут нӕ программӕйы редакцимӕ. Номыр ныртӕккӕ уынут уӕ экрантыл, уӕ хорзӕхӕй ма йӕ фемхӕццӕ кӕнут комкоммӕ бастдзинады телефонимӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы номыр уынут, уымӕ сымахӕн уӕ бон ӕрбадзурындзӕн редакцимӕ. Уӕвгӕ нӕм комкоммӕ эфиры телефон дӕр кусы, уый та у 72 дыууын аст 86 ӕмӕ уӕ бон у ӕрбадзурын нӕ студийы телефонмӕ ӕмӕ уӕ фарст раттын абон мӕнӕ сахаты дӕргъы. Июны кӕрон Паддзахадон Думӕ рахаста уынаффӕ, цӕмӕй хицауиуӕггӕнӕг органтӕ социалон хызты саразой сӕрмагонд сыфтӕ, пабликтӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ уым хъуамӕ мыхуыр кӕной ахсджиаг хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ дзы кӕной, адӕм дзы цы курдиӕттӕ ӕмӕ хъӕстытӕ фысдзысты, уыдон. Раст зӕгъгӕйӕ, Цӕгат Ирыстоны районты ахӕм сыфтӕ цалдӕр азы размӕ сарӕзтой. Хицӕн пабликтӕ ис бирӕ хъӕутӕн дӕр, фӕлӕ сыл кусгӕ та алыхуызон кӕнынц. Уӕвгӕ, закъон йӕ тыхы куы бацӕуа, уый та уыдзӕн ацы аз фыццӕгӕм декабры, уӕд нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ йӕ хӕслӕвӕрдмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕса, уымӕ ахӕм бар кӕй нал уыдзӕн, ууыл. Уӕдӕ аизӕр дзурӕм ног закъоныл, йӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ йӕ нысаныл. Нӕ студимӕ та фӕхуыдтам Кировы районы Ираны хъӕуы сӕргълӕууӕг Плиты Вадимы, Цӕгат Ирыстоны регионы разамынды центры социалон хызӕгтимӕ кусӕг специалисты Бытахъаты Динӕйы ӕмӕ Алагиры районы Црауы хъӕуы администрацийы сыфыл кусӕг телекомпани Осетия Ирыстоны журналист Гӕзаты Зӕринӕйы. Уӕ изӕр хорз! Бузныг, кӕй ӕрбамбырд стут ӕмгуыппарӕй уый тыххӕй. Фыццагмӕ Динӕ фӕрсы, фӕнда фӕрсын дӕу, куыд паддзахадон куыстуаты минӕвар, афтӕ. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, цас ахсджиаг у, цӕмӕй хицауиуӕггӕнӕг органтӕм мӕнӕ ацы закъон фӕзына ӕмӕ сын зӕгъой, ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ сыфтӕ кӕнат ӕмӕ социалон хызӕгты ӕмӕ хъуамӕ кусат ӕмӕ адӕмӕн ӕвдисат, цы кусут ӕмӕ куыд кусут, еуыл. Мӕнмӕ куыд кӕсы, хъуамӕ Ирыстоны адӕм актуалон информаци сафон исой ӕмӕ бӕргӕ хорз уаид хицауад куы кӕнид уыцы куыстмӕ. Уыцы закъон адӕмӕн дӕр сӕ цард фенцондӕр кӕндзӕн, стӕй фӕрстытӕ дӕр мӕ курдиӕттӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд къаддӕр уыдзысты. Адӕймаг афойнадыл, адӕм афойнадыл куы зоной. Махӕй куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй районты дӕр, хъӕуты дӕр, цыфӕнды куыстуаты паддзахадмӕ чи хауы, уыцы куыстуӕттӕм се ппӕтмӕ дӕр хъуамӕ фӕзына сыфтӕ, пабликтӕ кӕй хонынц, уый. Дина, ды кусыс, мӕнӕ ЦУР кӕй хонынц, уый нӕ регионмӕ разамынды центры. Уым ды кусыс муниципалон куыстуӕттӕ сӕ сыфтыл куыд архайынц, уымӕ дӕ цӕст дарыс? Раст ӕй бамбӕрстон? О, уымӕ дӕр мӕ цӕст дарын, стӕй сын ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй уыцы сыфтӕ сыфтӕн материалтӕ цӕмӕй кӕнӕм, уый. Бирӕ районты, стӕй бирӕ хъӕуты ахӕм уавӕртӕ сӕм нӕй, махмӕ та монтажертӕ, дизайнертӕ, ӕмӕ цӕмӕй адӕмӕн пайда уой уыцы материалтӕ, кӕцытӕ ӕвӕрынц сӕ сыфты, уый, уый тыххӕй сӕм мах дӕр лӕмбынӕг кӕсӕм. Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ дӕ цуры бады Црауыхъӕуккаг Зӕринӕ, ӕмӕ уым уый дӕр йӕхӕдӕг кӕны сыф. Зӕринӕ, искуы ды ба ракуырдтай, баххуыс мын кӕнут истӕмӕй, ӕви йӕ нӕ зыдтай, ахӕм гӕнӕн дӕр дын и уый? Ахӕм гӕнӕн мын кӕй ис, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ зыдтон, фӕлӕ нӕм исты риссаг фарста куы вӕййы, уӕд ӕнӕмӕнг мӕнӕ кӕмӕн ӕй фӕнды мӕ фехъусын кӕн, уыдоны хыгъды бафыссын. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ интернетӕн дӕр йӕ уавӕртӕ гыццыл ӕрмынӕг сты, ерма кӕд Телеграм ӕмӕ ӕндӕр фӕрӕзтӕнты сӕ нымыхуыр кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр куыд нӕ бон афтӕ, уымӕ сӕ хъусын кӕнӕм, кӕд Нӕ фехъусынц, уӕд хорз. Динӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмткӕй цавӕр бӕрӕггӕнӕн сывӕр ис? Ды ныртӕккӕ цавӕр сыфтыл уӕ цӕст ахастат, мӕ зонгӕ кӕимӕ стут, уыдон? Стӕй фылдӕр хъӕутӕй сты, паддзахадон куыстуӕттӕ сты, Дзӕуджыхъӕуы чи сты, уыдон? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Германы дыууӕ къуырийы размӕ мах кастыстӕм сыфтӕм, районты сыфтӕм, районты сӕргълӕуджыты сыфтӕм, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ рахиз фарс цы материалтӕ вӕрынц, стӕй сӕ сыфтӕм куыд кӕсынц, уый мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ды дзурыс районы администрацийы цы фӕкой кӕныс, нӕ хицӕн хъӕуты тыххӕй нӕ, фӕлӕ. Кӕс-ма, Динӕйы рабон мах ӕрбахуыдтам, махмӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуты сыфтӕ тынг хорз чи, тынг хорз зӕгъгӕ, ӕнӕзивӕгӕй, ӕнӕзивӕгӕй цы чи кусы, уыцы адӕмы. Уый у Гӕзаты Зӕринӕ Црау, иу хатт ма зӕгъӕн, стӕй нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, арӕх цы ӕрмӕджытӕ кӕй ивынц Ираны хъӕуы. Вадим, уый тыххӕй та дӕ фӕхуыдтам дӕу, ӕмӕ мӕ фӕнды уӕд дӕу афӕрсын, ер уыцы сыф кӕнын куы райдыдтат ӕмӕ йыл кусын куы райдыдтат, уӕдӕй фӕстӕмӕ Ираны хъӕуы адӕмӕн сӕ риссаг фарстытӕ ӕнцондӕрӕй лыг кӕнын райдыдтой, сӕ уавӕр фӕхуыздӕр и, ӕви сыл ницы сахадыдта, Ирдомӕ куыд кӕсы, уӕ сыф цы фӕпайдайы? Мӕ кӕстон сыф фӕпайдайы махӕн абоны онгты нӕ хъӕуӕн бирӕ фарстатӕ алыг кӕнын, ахсджиагдӕр фарстатӕ сӕвӕрӕм. Нӕ алы мероприяти дӕр вӕрӕм уыцы сыфы мыхуыр сӕ кӕнӕм, ӕмӕ сӕ адӕм дӕр кӕсынц. И фӕстӕ нӕм йе сход нӕм куы вӕййы, йе нӕм ӕмбырд куы вӕййы, уыцы сыфы цӕуылдӕр мыхуыр кӕнӕм, ӕмӕ сӕ адӕм кӕсынц. Ӕртӕккӕ, конечно, мӕнӕ ацы уавӕры Инстаграм дӕр къуылымпыдзинад райста, фӕлӕ нӕм ис Телеграм дӕр. Скодтам официальный сайт, зарегистрироваться скодтам, тӕккӕ ахӕм домӕнтӕ ис прокуратурӕ дӕр ма хъуамӕ алы администраци уа официальный сайт. Ма тӕккӕ скодтам ӕмӕ Гуглы куы вбить кӕнай, уӕд рагӕпп кӕндзӕнис Ираны администраци. Ма сӕ дӕр ӕвӕрӕм нӕ ахсджиагдӕр фарстатӕ, цы архайӕм, цы закъӕттӕ принять кӕнӕм ног закъӕттӕ, иуылдӕр нӕ ахсджиаг фарстатӕ уым вӕрӕм. Мӕ дзырдын зӕгъӕм афтӕ рауайы, ӕмӕ уым адӕм ӕрбарвыстой сӕ хъӕстытӕ, сӕ курдиӕттӕ алыг кӕныны хъуыддаг. Ахӕм ӕрмӕджытӕ дӕр дӕр дзы вӕййы? Ахӕм ӕрмӕджытӕ дӕр дын дзы вӕййы, сӕ ахсджиагдӕр фарста дӕр сывӕрӕм на всеобщее обозрение схонон. Мӕ иуылдӕр йом фӕкӕнӕм голосование. Вот мах дӕр фарста цы вӕййы, ёй ныммыхуыр кӕнӕм, адӕм фӕхъӕлӕс кӕнынц, мӕ чи фылдӕр, кӕм фылдӕр вӕййы хъӕлӕс, ёсы фарстайыл бакусӕм. Ма зӕгъӕм, уыдон цавӕр фарстытӕ вӕййынц, ӕмӕ дӕнцӕгӕн ӕрхӕсс? Зӕгъӕм, ныртӕккӕ мӕнӕ фӕстагмӕ дзы сывӕрстам, сывӕрдтам ахӕм фарста Ираны бахизӕн кодтам Ираны стелы ном. Хъӕуы бацӕуыны, цӕмӕй номы хъӕуы ном зына, уый тыххӕй. Мӕнӕ адӕм дӕр уыной тыххӕй ӕмӕ республикӕмӕ ӕрбацӕуын фыццаг хъӕустӕм йӕ ничи зоны. Мӕ Йосы фарста дӕр сӕвӕрдтам, ныммыхуыр кодтам, сӕвӕрдтам интернеты. Нӕ хъӕлӕсӕй хъӕлӕсгӕнгӕйӕ ахицӕн кодтам уыцы фарста, аскъуыддзаг кодтам. Мӕ адӕмӕн кӕцы фӕз йӕ зӕрдӕмӕ кӕцы рӕсугъддӕр ди, йӕ дзы уый вӕрӕм. Бамбӕрстон, уый хорз хъуыддаг. Афӕрсын ма мӕ фӕнды Зӕринӕйы ӕрыгон чызг у ӕмӕ цӕмӕдӕр сфӕнд кодта уый ӕнцон хъуыддаг нӕу, нӕ сыфыл кусын ӕмӕ йӕ аразын, дарддӕр ӕм кӕсын ӕмӕ йӕм ног ӕрмӕджытӕ ӕппарын, ӕвӕццӕгӕн ма алы бон дӕр, бон цалдӕр хатты дӕр. Куыд дӕм ӕрцыди уыцы хъуыды, цӕмӕ райстай ды дӕхимӕ уыцы хъӕппӕрис? Раст зӕгъгӕйӕ, мӕ куыст, ома социалон фарстатӕ иуварс кӕныны рдӕм кӕй гыццыл кӕй фездӕхдзӕн ис, уымӕн уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн раст зӕгъгӕйӕ. Фӕндыдис мӕ мӕ хъӕуы истори равдисын, дзырддзӕугӕ лӕгтӕ нын дзы ис ӕмӕ уыдонӕн дӕр уыдоны истори дӕр раргом кӕнын. Уӕвгӕ, нӕ хъӕуӕй рацӕуӕг адӕм сты ӕппӕт дунейы апарахат сты, уый куы зӕгъон, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕрӕдидзынӕн. Ӕмӕ мӕ фӕндыдис, цӕмӕй фӕсарӕнты чи цӕры, уыдон дӕр сӕ хъӕуы цард куыд абухы, уый уыной. Фыццаг ахӕм хъуыды мӕм уыдис. Уӕвгӕ мӕ сразӕнгард кодта Хуымӕллӕджы сайт. Кастӕн ӕмӕ-иу дзы тынг хъӕрмуд ӕрмӕджытӕ федтон. Мӕнӕ сылгоймӕгтӕ цай цымынц, ӕмӕ-иу сӕм кастӕн, ӕмӕ дзы кӕд мын дзы зонгӕ ӕппындӕр нӕй, уӕддӕр сӕм кастӕн ӕмӕ мӕ тынг фӕндыдис искӕй дзы базонын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ райдыдтон кусын. Фӕлӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ цавӕрдӕр фарстатӕ ӕвзӕрд ӕмӕ Мӕм ныфс фӕзындис, кӕй сӕ мӕ бон у сыл фӕтых уӕвын ӕмӕ цӕрджыты удӕнцойӕн уыцы хъуыддаг бакӕнын, уыцы хорздзинад. Куыд куыстон, афтӕмӕй нӕ хъӕуыхицауимӕ дӕр ӕмгуыст кӕнын райдыдтам. Ома, кӕд раздӕр-иу мӕ бон уыдис зӕгъын, мӕнӕ цавӕрдӕр тексттӕ йын уайдзӕф бакӕнын, уӕд ныр та уыдис мӕ бон у йӕм ныфсджынӕй бадзурын ӕмӕ зӕгъын, мӕнӕ ахӕм фарста дзы ис, дӕ хорзӕхӕй, цы у нӕ бон бакӕнын. Ӕмӕ уый дӕр ӕнӕзивӕгӕй бацархай, цӕмӕй ӕз дзырдтон, мах дӕр ома иннӕ хъӕутӕй ницӕмӕй хицӕн кӕнӕм. Махмӕ дӕр ис доны фарста, ис нӕм фӕндӕгты фарста, бырӕттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мах дӕр уыдоныл кусӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй фӕстӕмӕ хъӕутӕм цард раздӕха, цӕмӕй дзы куыд раздӕр, афтӕ адӕм тырной хъӕуы цӕрынмӕ, цӕмӕй дзы хъӕууон хӕдзарадмӕ дӕр ӕргом здӕхт цӕуы ӕмӕ цӕмӕй ирос фарста дӕр цӕмӕй иуварсгонд ӕрцӕуа. Уымӕ гӕсгӕ мӕ бафӕндыдис ахӕм фарстатыл дӕр дзурын. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ алы хъуыддагыл дӕр фӕтых вӕййӕм, фӕлӕ нын дзы ис, мӕнӕ цӕмӕй раппӕлӕм, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр нын ис. Дӕнцӕг куы хӕссон Людӕ, уӕд Нӕ амбулаторийы 40 азӕй фылдӕр уыдис рауат уавӕры. Нӕ медицинон кусджытӕ кӕд фӕлтӕрджын ӕмӕ хорз дохтыртӕ сты, уӕддӕр сын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕ уыдис. Мах ацы фарстайыл ӕрдзырдтам интернеты тыгъдады, ӕрдзырдтам ыл газеты. Мӕ уыцы фарст фыццаг адӕм сӕвӕрдтой сымах раз ӕви? Нӕ цӕрджытӕй мӕм-иу ахӕм курдиатимӕ ӕрбацыдис, зӕгъгӕ, ма ууыл бакусӕм, ӕмӕ цы дзы рауайдзӕнис, зӕгъгӕ. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ адӕм хицауадыл бынтон тынг нал ӕууӕндынц, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр растдӕр уыдзӕнис. Ӕмӕ сӕ бафӕндыд уӕддӕр агурын цавӕрдӕр мадзӕлттӕ, цӕмӕй сӕ хицауад фехъусой, цӕмӕй сын мӕнӕ ома афтӕ дӕр ма уа, ӕмӕ мӕнӕ мӕ риссы, ме ӕз нӕ дзурын, мӕ ме та куыдӕй хъуамӕ базонай. Стӕй хионӕн фыццаг зӕгъын рис, уый сын ӕнцондӕр у, ӕвӕццӕгӕн. Ды хион хъӕуккаг сӕ ныфсытӕ мемӕ сбастой ӕмӕ ӕз дӕр ыл ӕрдзырдтон. Афтӕмӕй иудзырдӕй нӕ амбулаторийы цалцӕггонд ӕрцыдис бындуронӕй. Ныр дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ медицинон кусджытӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрты кусынц. Цӕрджытӕ кӕд уыйбӕрц рынчын нал кӕнынц, мӕ зӕрдӕ зӕгъы алкӕмӕн дӕр ӕмӕ сӕ низтӕ куыд дардмӕ куыд лидзой, фӕлӕ ӕрбацӕуынц ӕрмӕст йӕ бакӕсынмӕ дӕр. Ома, мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр. Мадам куыд кӕсы Зӕринӕ, амбулаторийы кӕй фӕзынди, уым уӕ сыфы ӕсгуыхдзинад цал проценты? Дзӕвгар нӕу, фӕлӕ алырдӕмты кӕй авнӕлдтам, уыцы иу рӕстӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый фӕахъаз ис. Ӕрдӕбон ма загътай, гӕнӕн-иу уыди-мӕ кӕмдӕр хъӕуыхицауӕн уайдзӕф бакодтон. Ныр уайдзӕф нал кӕныс? Нал кӕнын, бадзурын ӕм, бафӕрсын. Тамерлан, мӕнӕн ӕм ахӕм фарста ис. Цӕрджыты йой тыхсын кӕны, дӕ хорзӕхӕй, куыд ыл нӕ бон 5 минуты фӕстӕ мӕм дзуаппимӕ ӕрбадзур, мӕнӕ уырдӕм адзырдтон, загътой мын, мӕнӕ еуӕд, мӕ еуӕд. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр хатт нӕ фӕсайынц, кӕмӕ бадзуры мӕ кӕмӕ сбӕлвырд кӕны, фарста иуварсгонд кӕд ӕрцӕудзӕнис. Ер вӕййы нӕм мӕнӕ прием граждан кӕй хонынц. Ӕмӕ уый фӕлгӕты дӕр цы фарстатӕ раттынц нӕ хъӕуцӕрджытӕ, уыдон нӕ сыфы ӕрфыссӕм, цӕмӕй нӕ депутаттӕй дӕр ма ферох уой ӕмӕ фарста дӕр иуварсгонд ӕрцӕуа. Мэрийы фӕстиуӕг уыдис уый, ӕмӕ нӕм кӕцыдӕр уынгты свет фӕзындис, цырӕгътӕ ауагътой. Уынджы цырӕгътӕ дыууӕ цалцӕггӕнинаг къахвӕндаджы нӕм уыдис, ома хидтӕ уыдысты. Ӕмӕ уыцы хидтӕ дӕр сцалцӕг кодтой. Ома сӕ ныхас нӕ фӕсайдтой. Уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн дӕр разӕнгард кӕны дарддӕр ацы хъуыддагыл кусынмӕ. Мӕ уӕдӕ цӕрджытӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон тас. Зарина, бамбӕрстон, бузныг Дина, зӕгъ ма дӕ хорзӕхӕй, ӕз дзырдтам мӕнӕ раздӕр-иу бауайдзӕф кодта, ныр та сӕ куыст кӕрӕдзиуыл сбадти ӕмӕ сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл бады. Нӕ сымбӕлыс ды ахӕм сайтыл, ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, сайты администратор, модератор кӕй хонынц, уый сайт нӕ, фӕлӕ сыфы нӕ, кӕнӕ та пабликы, уый бавнӕлдта мӕстауы ӕрмӕстдӕр хицауы, уымӕн ӕмӕ иумӕ кусынц. Ахӕм хъуыддӕгтыл сымбӕлыс? Хорз ды уал ахъуыды кӕд, иннӕтӕ кӕцы фарстмӕ ногӕй рахиздзыстӕм, кӕд ӕй уыциу рӕстӕг не рхъуыды кодтай, уӕд кӕд мыййаг не сты. Вадим, сымахмӕ уавӕр куыд у? Афтӕ нӕ уайы мыййаг ӕмӕ иугӕр ды хъӕуыхицау дӕ, уӕд сыф чи кӕны, уый фылдӕр ӕппӕлы хъӕуыхицауы куыстӕй. Куыд дӕм кӕсы? Махмӕ уыцы хъуыддаг, уыцы хъыгагӕн нӕм уый нӕй, хъыгагӕн нӕ? Нӕй, о, фӕлӕ Дӕ зӕрдӕйыл риссы уыцы хъуыддаг? Нӕ, нӕ йыл риссы мӕ зӕрдӕ уыцы хъуыддаг, уый тыххӕй махмӕ куыст цы цӕуы, уый ӕвдисӕм фарста цы вӕрынц. Иууыл архайӕм, уыцы хъуыддӕгтыл дӕр ӕвдисӕм, кӕй скъуыддзаг кӕнынц, иууыл. Нӕ мероприяти дӕр ӕвдисӕм, нӕ алы хъуыддаг дӕр ӕвдисӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕ сыфтӕм дӕр кӕсут, иннӕ хъӕуты, иннӕ районты сыфтӕм. Кӕрӕдзийӕ цавӕрдӕр бафӕзмынынмӕ райсӕн цы ахӕм хъуыддӕгтӕ вӕййы? Кӕрӕдзийӕ фӕзмынгӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн ма райсӕм, афтӕ хорз фӕзминӕгтӕ райсӕм кӕрӕдзийӕ, фӕлӕ алкӕйы сыфтӕм дӕр кӕсӕм, алы хъӕусыфмӕ дӕр кӕсӕм, кӕм цы цӕуы конд, кӕм цы цӕуы арӕзт, кӕм цы хъуыддӕгтӕ цӕуынц, ахсджиагдӕр фарста, кӕм доны фарста ис, кӕм сыгъдӕгдзинады фарста и. Мӕ мах дӕр уыцы сыфтӕй нӕхицӕн исӕм пайдадзинадмӕ, уыцы хъуыддӕгтыл мах дӕр фӕархайӕм, цӕмӕй нӕм уыцы хъуыддӕгтӕ скъуыддзаг цӕуой. Арӕхдӕр уӕм адӕм цавӕр хъӕзтытимӕ кӕнӕ курдиӕттимӕ ӕрбацӕуынц, цардархайды кӕцы къабазимӕ баст вӕййынц? Арӕхдӕрӕй се ппӕт дӕр зонӕм, хъӕуккон адӕм цӕуынц афтиддӕр куысты фӕдыл, цӕмӕй хъӕуы фӕзына куысты бынӕттӕ. Адӕмӕн дӕр цы хъӕуы, адӕм цӕмӕй нӕ фӕсивӕд мауал цӕуой ӕддӕмӕ, фӕлӕ баззайой нӕхи хъӕуты, нӕ кӕстӕртӕ дӕр, фӕсивӕд дӕр ма сӕ алкӕмӕн дӕр ис иу курдиат сӕм ис ӕппӕтмӕ дӕр, цӕмӕй хъӕуы мидӕг фӕзыной куысты бынӕттӕ. Нау йӕ фенӕм, уыцы сыфты арӕх вӕййы, мӕнӕ ваканситӕ кӕй хонынц, нӕ уымӕ куысты бынӕттӕй алы районы дӕр фӕзыны ахӕмтӕ. Сымах дӕр сӕ ныммыхуыр кӕнут. Уыцы ӕрмӕджыты фӕстӕ адӕмӕй хъӕуккӕгтӕй исчи цӕгӕйдӕр ссары куыст, бацагуры, уыцы хъусынгӕнинаджы фӕдыл ацӕуы? Мах уыцы фарстатӕ дӕр ныммыхуыр кӕнӕм, вӕййы дзы военкоматӕй дӕр куысты бынӕттӕ предлагат кӕнынц, цӕмӕй адӕм бацӕуой фӕстӕмӕ, кӕм ӕфсадмӕ ацӕуой по контракту, кӕм, кӕдӕм сӕ уый фӕстӕ ссарынц бынӕттӕ, фӕлӕ нӕ зӕгъдзыстӕм, что иуылдӕр ссарынц бынӕттӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр сӕ бон нӕу армиймӕ ацӕуын фӕстӕмӕ служить кӕнын по контракту, фӕлӕ цы вӕййы, ууыл адӕм архайынц. Се ппӕт дӕр фӕнды, цӕмӕй сӕ бинонты дарой, фӕлӕ мах дӕр архайӕм уыцы хъуыддагыл, цӕмӕй нӕ хъӕуы фӕзына куыстон бынӕттӕ, уый тыххӕй. Нӕ уацхӕсджытӕ ма ноджы ацыдысты Кировы районмӕ ӕмӕ бабӕрӕг кодтой Елхот. Уым та, зӕгъынц, социалон сыф куыд кӕнынц ӕмӕ Елхоты хъӕуы хабӕрттӕ куыд ӕвдыст цӕуынц, федта йӕ Ӕлборты Алиса ӕмӕ йын бакӕсӕм йе рмӕгмӕ. Джабиты Земфирӕ Кировы районы Елхотты администрацийы пресс-секретарӕй цыппар мӕйы йеддӕмӕ нӕма кусы. Уый размӕ районы администрацийы ахӕм бынат нӕ уыд. Ныр фӕзынд сӕрмагонд социалон хызты администрацийы куыст ӕвдисыны ӕмӕ адӕмӕн хъусынгӕнинӕгтӕ мыхуыр кӕныны тыххӕй. Нӕ официалон хызӕг байгом кодтам фондз мӕй размӕ. Ма уӕдӕрынмӕ дзы алы бон зӕгъӕн ис феппарӕн информаци нӕ хъӕуы цӕрджытӕн, районы цӕрджытӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕхдӕр йӕхӕдӕг ӕрзилы хъӕуы цӕрджытыл. Афтӕмӕй адӕмы риссагдӕр фарстатӕ ӕнцондӕр вӕййы базонын. Стӕй сӕ ныммыхуыр кӕны администрацийы сыфы. Цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕуккаг адӕймаджы фарстӕн дзуапдӕттӕг дӕр разыны. Уый администраци ӕмӕ цӕрджыты хсӕн ӕмгуыстадыл хуыздӕрырдӕм ахады, зӕгъы ӕрыгон чызг. Нӕ районы администраци зӕгъӕн ис алы бон вӕййы официалон мадзӕлттӕ. Ӕз архайын се ппӕты дӕр къамтӕ дзы сисын уыцы мадзӕлтты, стӕй нӕ администрацийы куысты тыххӕй ныффыссын нӕ официалон социалон хуызӕгы. Уӕдӕ нӕхӕдӕг дӕр хъӕуы цӕрджытӕ афарстам. Сӕ фарстаты фӕдыл арӕхдӕр администрацимӕ бацӕуынц ӕви сӕ социалон хуызӕджы ныммыхуыр кӕнынц. Зонын, ӕз арӕх ныффыссын социалон хуызтӕ. Тынг ӕнцон нын скодтой фадат, что мы уже никӕдӕм цӕуӕм. Нӕ бон у ныффыссын сӕ порталмӕ, и все услуги бывают оказаны. Зонын, социалон хуызтӕ сӕм ис. Абон онг ахӕмӕй ницы фехъуыстам, фӕлӕ амӕй фӕстӕмӕ зондзыстӕм, ӕмӕ нӕм кӕд исты фарстатӕ ӕмӕ хъӕзттӕ уа, уӕд сӕ хӕццӕ кӕндзыстӕм. Нӕ, нӕ фехъуыстон. Нӕ, нӕ фехъуыстон, фӕлӕ гъер зондзынӕн. Куыд федтам, афтӕмӕй хъӕуы администрацийӕн социалон хызӕг кӕй ис, уый нырма хъӕуы цӕрджытӕй бирӕтӕ нӕ зонынц. Фӕлӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй хорз хъуыддаг у. Сӕрмагонд сайты мыхуыргонд вӕййынц районы хабӕрттӕ ӕмӕ алыхуызон ӕрмӕджытӕ. Сӕ фӕрцы интернетӕй пайдагӕнджытӕ зондзысты, районы цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц ӕмӕ сӕ бон бацархайын кӕм у, уый тыххӕй. Фӕлӕ адӕмӕн ахсджиагдӕр вӕййы, цӕмӕй сын уа сӕ социалон фарстытӕ интернеты лыг кӕныны фадат. Ӕлборты Алисӕ, Бититы Давид, Денис Ладик сӕрмагондӕй комӕй-коммӕйӕн. Йӕхи ӕрмӕгӕн бацӕттӕ кодта Ӕлборты Алисӕ. Бузныг ын зӕгъӕм. Дина, уӕддӕр мӕ фӕнды раздӕхын нӕ фарстмӕ. Ӕрдӕбон ныхас кодтам кӕцыдӕр сайттӕ, раст зӕгъгӕйӕ сыл сымбӕлын ӕмӕ кӕцыдӕр сайт бирӕ не сты. Банымайын сӕ ӕвӕццӕгӕн иу къухы ӕнгуылдзыл. Ӕмӕ уым фестауынц сӕ хицӕутты. Уый бынтон раст нӕу ӕмӕ махмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕууӕнкдзинад уӕд кӕны къаддӕр. Рхӕцыди дӕ цӕсты ахӕм хъуыддӕгтыл? Ерманы цы кӕд йӕ группӕты ӕмӕ пабликты кой кӕнӕм, уӕд фӕстаг рӕстӕгмӕ мӕ гӕсгӕ арӕхдӕр адӕм ӕргомӕй фыссынц, цытӕ цӕуы сӕ хъӕуты, сӕ районты. Стӕй мӕнӕ исты курдиӕттӕ адӕммӕ куы вӕййы, уӕд ӕй ныффыссынц. Ер, например, мӕнӕ Уӕрдӕнцӕгӕн Алагиры район, ис сӕм доны фарста сӕм тынг сӕрмагондӕй лӕууы ӕмӕ районы хицауад тынг ӕргомӕй фыссы. Ер Зарина йӕхӕдӕг куыста ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕмбырд кодта ӕрмӕджытӕ куыд кӕнын хъӕуы, нӕ уыцы сыфыл куыд кусын хъӕуы. Сымахӕн, уӕ центрӕн, уӕ бон баххуыс кӕнын у эряхӕм адӕмӕн, сӕхӕдӕг сыфтӕ чи кӕнынц, официалон сыф ӕмӕ паблик куыд аразгӕ у, уыдон сын куыд бацамонат. Зарина, ахӕм зонындзинӕдтӕ сымах хъӕуынц? Куы нӕ мӕ хъӕуы, уӕдӕ уымӕн ӕмӕ ӕз ацы хъуыддагыл дарддӕр дӕр кусынмӕ фӕнды. Фӕнды, цӕмӕй ӕргомыздӕхт дӕр ӕм цӕуа, специалисттӕ йӕм цӕмӕй цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ йын кӕной ӕмӕ ӕз дӕр сыл дарддӕр кусон. Ома афтӕ мӕ нӕ фӕнды, мӕ мӕнӕ Зӕринӕйы афтӕ бафӕндыдис ӕмӕ йыл афтӕ кусы. Мӕн хъӕуы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Цӕмӕй бӕлвырд фӕтк хъуамӕ уа. Бӕлвырд фӕтк ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕз дӕр, ну, уыцы зонындзинӕдтӕ мӕ мӕ гӕсгӕ ӕппындӕр нӕ бахъыгдардзысты. Динӕ, дӕ хорзӕхӕй. Ис нӕм ахӕм уавӕр, ӕмӕ районтӕм дӕр рацӕуӕм, лекцитӕ дӕр сын бакӕсӕм, социалон хызӕнтыл чи кусы, уыдонӕн. Стӕй ма кӕд фӕнды, уӕд хонӕм нӕ центрмӕ, ӕмӕ уым мӕнӕ афтӕ демӕ ӕрбаддзыстӕм ӕмӕ аныхас кӕндзыстӕм, цы хъӕуы баивын, цӕуыл хъӕуы кусын. Ермӕнӕ фӕстаг рӕстӕг тынг сӕрмагонд проблем куыд ис хонон. Риссаг фарста. О, риссаг фарста у ӕвзаг, цы взагыл фыссынц, уый. Адӕмӕн тынг зын у, мӕнӕ хер куыд фыссынц, йодӕттӕ кӕсын. Адӕмы фӕнды хуымӕтӕг тексттӕ, хуымӕтӕг тексттӕй пайда кӕнын. Ӕмӕ ер осы направленийыл ӕз аныхас кӕнин, сыфтӕ чи кӕны, уыдоны. Ага, уыдӕр ахсджиаг у. Стӕй иугӕр ӕвзагыл ӕрдзырдтам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуты ахсджиагдӕр у ирон ӕвзагыл куыд фыссой, уый. Зӕринӕ, афтӕ уавӕр? Ирон ӕвзагыл дӕр, уырыссаг ӕвзагыл дӕр, фӕлӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ хъӕуты дӕр фылдӕр хатт хуымӕтӕг ӕвзагӕй куы ныффысса иронау, уӕддӕр ӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон тынг нӕ бамбарынц, ома дзы уырыссаг дзырд, дзырдӕй куы нӕ спайда кӕна адӕймаг, уӕд. Ӕмӕ ӕз архайын, цӕмӕй мӕ сыф уа полилингвалон, уырыссаг, ирон. Ер бӕлвырд мӕ биноныгӕй дзурын кӕуыл ис, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырыссагау, уыцы текст мын уырыссагау фыст вӕййы, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, кӕмдӕр ӕй хуымӕтӕгдӕр гӕнӕн ис, уӕд та иронӕй спайда кӕнын. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕргӕйӕ ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй, раст зӕгъгӕйӕ, фӕлӕ ома афтӕ зӕгъон, ӕмӕ мын мӕнӕ бынтон ӕппындӕр не мбарынц, цы взагыл фыссын, уырыссаг уа ӕви ирон. Ну, телеуынынады кусгӕйӕ мын, раст зӕгъгӕйӕ, уыцы амынддзинад мӕм ис, ома адӕма адӕмӕн ӕй фыссыс, ме адӕм хъуамӕ ӕмбарой. Ӕрмӕст ды нӕ, ӕрмӕст дӕ хицауад нӕ фӕлӕуу-ма. Ӕмӕ ёсы хъуыддагӕй куыддӕр пайда кӕнын ӕмӕ Хорз, бамбӕрстон, Зӕринӕ. Вадим, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, афтӕ уыди, ӕмӕ уӕ социалон сыфы адӕм сӕ уайдзӕф ныффыстой, бахъаст кодтой, кӕмдӕр дӕ бафхӕрдтой, кӕмдӕр дын бынтон хорз ныхӕстӕ нӕ загътой, дӕ зӕрдӕмӕ чи нӕ фӕцыди, уыдон. Уыцы комментаритӕ сымах ныууадздзыстут ӕви сӕ айсдзыстут, ӕфснайдзыстут? Махӕн дзы нӕ вӕййы ахӕм комментаритӕ, кӕд дзы вӕййы, уӕддӕр сын дзуапп раттӕм, цӕмӕ сӕм быхсӕм. Кӕд ма нӕм ис хъуындзинад ӕмӕ къуылымпыдзинад, уӕд сӕ хъуамӕ мах уыдоныл бакусӕм, цӕмӕй дзы мауал уой ӕмӕ уӕд адӕм цӕмӕй сбӕлвырд кӕной фӕстӕмӕ сӕ комментаримӕ дзы ныффыссой, кӕд у уый. Фӕлӕ гӕнӕн ма амалӕй нӕй нӕм ахӕм ахсджиаг фарстатӕ. Мӕнӕ цӕмӕй ныффыссой комментари, мӕнӕ нӕм ныфснайд у, мӕнӕ нӕм чъизи у или нӕм вӕййы нӕм доны къуылымпыдзинад, фӕлӕ нӕм абон уый дӕр нал ис. Ис сӕм алы хъӕу дӕр ис йӕхи ахсджиаг фарстатӕ, фӕлӕ сыл архайӕм мах. Стӕй цы ныффыссой, ӕвдисӕн хъӕуы, цӕмӕй ӕмбӕхсӕм. Бамбӕрстон ӕй, ныртӕккӕ ма мӕ Зӕринӕ фӕнды дӕу афӕрсын. Дзырдӕн зӕгъӕм, бафхӕрдтой кӕнӕ уайдзӕф скодтой мӕнӕ Вадимы цӕмӕй фарстон, уый хъӕуыхицауы. Уыцы комментари сымах дӕр нӕ айсдзыстут? Нӕ айсын, фӕлӕ йын ӕз дӕр дзуапп раттын. Ома, ссарын цавӕрдӕр ныхӕстӕ, цӕмӕй хъӕуыхицауӕн дӕр ӕхсызгонӕй мӕ бон нӕу зӕгъын, фӕлӕ йын цӕмӕй уыцы уайдзӕф уӕзыл гыццыл бынтон тынг ма рцӕуа. Фылдӕр хатт афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ адӕймаг ӕнӕхъуаджы бафхӕры. Ома мӕнӕ йӕм уыцы бонмӕ афтӕ дӕр вӕййы, афтӕ дӕр вӕййы, ома афтӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ хъуыдис ын ӕмӕ нӕ загъта. Фӕлӕ нӕм арӕх не мбӕлӕм ахӕм хабӕрттыл. Сымахмӕ гӕсгӕ ацы сыфты фӕрцы цас фӕсыгъдӕгдӕр и, цас фергомдӕр и мӕнӕ уыцы бастдзинад хицауад, адӕм, хицауад, цӕрджытӕ куыд баххуыс сты, стӕй ӕххуыс сты ӕви нӕ, Вадим, дӕумӕ гӕсгӕ уал? Мӕнмӕ гӕсгӕ сты ххуыс, адӕм кӕрӕдзийыл бӕттынц, адӕм уынынц, хицауад цы кусынц, хицауад ӕвдисынц, цӕуыл архайынц, цӕуыл кусынц, цы кусынц алы бон дӕр, уый ӕвдисынц сыфыл. Мӕ уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, цӕуы, уымӕн дӕттынц адӕм оценкӕ. Нӕ уый ӕрдӕбон фехъуыстам, зӕгъӕм, Елхоты иууылдӕр нӕма зонынц, ахӕм гӕнӕнтӕ ис, уый. Динӕ, куыд дӕм кӕсы, уӕвгӕ куыд дӕм кӕсы нӕ, фӕлӕ цымӕ алы хъӕуы дӕр, районты алы районы администрацийӕн дӕр и хицӕн сыф, хицӕн паблик, фӕлӕ хъӕуты алы хъӕуӕн дӕр и ахӕм сыфтӕ? Адӕм уымӕ тырнынц, цӕмӕй алы хъӕу дӕр уа ахӕм сыф. Мӕ бонӕй нӕу ӕнӕмӕнг зӕгъын, куыд у ӕцӕгӕй дӕр уый, фӕлӕ сӕ фылдӕр дӕр хъӕуты дӕр ис. Мӕй раст ӕмбарӕм, мӕнӕ закъоны тыхы куы бацӕуа фыццӕгӕм декабрь, уӕд ахӕм сыфтӕ хъуамӕ уа алы хъӕумӕ дӕр? О, раст у. Алы хъӕумӕ дӕр, алы организацимӕ дӕр, уый уа скъола уа, амбулатори уа, се ппӕтмӕ дӕр хъуамӕ уа ахӕм сыфтӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Зӕринӕ афтӕ загъта, ӕмӕ дзы цавӕрдӕр хъусынгӕнинӕгтӕ равӕрӕм, зӕрдӕ йын ӕхсызгон чи у, ахӕмтӕ. Кӕмдӕр цыдӕр хъӕуы тыххӕй историйы хабӕрттӕ, кӕмдӕр кӕмӕндӕр арфӕ ракӕныны хъуыддӕгтӕ. Декабры фӕстӕ уыцы сайттӕн сыфтӕн бӕлвырд домӕнтӕ уыдзӕни? О, бӕлвырд домӕнтӕ сын уыдзӕни, стӕй мӕнӕ куыд загътат, афтӕ ӕрмӕст актуалон информаци нӕ ивддзинӕдты йедты тыххӕй, фӕлӕ ма дзы уыдзӕн истори дӕр, куыд уырыссагау зӕгъон, развлекательный контент цы хонынц, уый, цӕмӕй адӕм кӕсой, адӕм цӕуой уыцы сыфтӕм ӕмӕ пайда кӕной уыцы материалтӕй, кӕцытӕ дзы ныммыхуыр кӕнынц. Дзырдӕн зӕгъын, Бӕтӕхъойы хъӕуккаг бафӕндыди, цӕмӕй йӕ хъӕуы социалон сыфы арфӕ ракӕна йӕ сыхагӕн. Уыцы гӕнӕн ын уыдзӕни? Уый мӕмӕ гӕсгӕ хъӕуӕй хъӕумӕ алыхуызон уыдзӕни. Чи, чи уа, уыцы сыфы сӕрлӕууӕг. Ома закъонмӕ гӕсгӕ уый ӕгъдау хӕлд нӕ уыдзӕни? Нӕ. Куыд сӕ фӕнда. Стӕй ма науи загътой, зӕгъгӕ дзы алыхуызон хъусынгӕнинӕгтӕ уыдзӕни ӕвӕрӕн, мӕн ӕрдӕбон кӕй загътай, хиирхӕфсынӕн. Кӕмдӕр викторинӕтӕ саразын, ома бӕстӕ зонынӕй, ӕмӕ уый тынг хорз фӕрӕз у, цӕмӕй ма кӕстӕртӕ дӕр ӕргом фылдӕр раздахай уыцы хъуыддагмӕ. Зӕринӕ, цавӕр пълантӕ дӕм и дӕумӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл хъуыдыйыл кодтай, цӕмӕй ма уӕ сайт фӕуӕрӕхдӕр кӕнай, фӕцымыдисдӕр кӕнай? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддагыл дӕр хъуыды кодтон, фӕлӕ адӕм фылдӕр зонгӕ сты Инстаграмимӕ, уымӕн та йӕ куыст къуылымпы кӕны. Телеграм та бынтон хорзыл нӕма нарӕхсынц, уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр раст зӕгъгӕйӕ мӕнӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ кӕцырдӕм хъуыды кӕнон ӕмӕ йӕ кӕм дзы спайда кӕнон, цавӕр олӕфтуаны, уый нӕ зонын. Фӕлӕ мӕм ахӕм Дина куы зӕгъа, ӕххуыс уын кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Уый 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 размӕ хъуыды кодтон абон, ӕвӕццӕгӕн, чи зоны, чи зоны нӕ, фӕлӕ тагъд рӕстӕджы спайда кӕндзынӕн уыцы диссаджы уавӕрӕй, уымӕн ӕмӕ фӕнды мӕ дарддӕр ацы хъуыддагыл кусын, фӕнды мӕ, цӕмӕй, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Ираны хъӕуыхицау куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ. Адӕм ӕнгомдӕр кӕнынц. Уый та у сӕйрагдӕр хицауадимӕ дӕр бастдзинад, уӕдӕ кӕрӕдзийы хсӕн дӕр. Ӕхсызгон мын вӕййы кӕрӕдзийӕн цы рӕсугъд раарфӕ кодтон мӕнӕ кӕмӕндӕр йӕ гуырӕн бон, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕрӕдзийӕн цы рӕсугъд арфӕтӕ, цы зӕрдӕбын арфӕтӕ ракӕнынц, нӕ, мӕнӕ мӕхиуыл дӕр хур ракӕсы. Мӕ ирой, раст зӕгъгӕ, ӕрмӕст мӕнӕ мӕ зӕрдӕйы уаг дзы кӕй фӕхуыздӕр вӕййы, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг нӕ ныууадздзынӕн, дарддӕр ыл кусдзынӕн. Кӕд мӕм нӕуи та мӕм раст зӕгъгӕйӕ мӕ хъӕубӕсты дӕр уыцы хъуыддаджы тынг тынг мӕм фӕкастис, ныр дӕр мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц алы хъуыддаджы дӕр. Ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъын. Мӕнӕ ӕппындӕр мӕ ницы къуылымпы кӕны ацы хъуыддаджы. Вадим, сымахмӕ куыд кӕсы, уӕ хъӕуы сыф исты цухдзинӕдтӕ ӕййафы? Нӕ хъӕуы сыф мӕнӕ Инстаграм тӕккӕ кӕжанӕй хъӕудӕр зонӕм къуылымпыдзинад ӕййафы, мӕнӕн дзы ёсы къуылымпыдзинад дӕр архайӕм, цӕмӕй сыф цӕуа мыхуыргонд, цӕмӕй адӕм кӕсой, фӕлӕ тӕккӕ бӕлвырд се ппӕт дӕр се ппӕтӕн дӕр сӕ бон нал хизын Инстаграммӕ дӕр. Мӕнӕн гыццыл къуылымпыдзинад ӕййафы, уый тыххӕй скодтам официалон сайт нӕхицӕн. Ныртӕккӕ адӕмӕн у сӕ бон Google вбить кӕнын, ӕмӕ уже уым цӕмӕй кӕсой. Телеграм дӕр нӕм ис, фӕлӕ раст зӕгъынц, Телеграмы нӕма иуылдӕр дзӕбӕх нӕ архайынц. Мӕ уый тыххӕй мӕ ӕвӕццӕгӕн ныртӕккӕ мах дӕр ахсджиаг уыцы ахсджиаг фарстаимӕ обратиться скӕндзыстӕм. О, ӕвӕццӕгӕн, о, хъӕуы зӕрдыл дарын ӕмӕ цы Инстаграмы кой кӕнӕм, уый ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы у бар кӕмӕн нӕй, ахӕм социалон хызӕг. Фӕлӕ уыимӕ махмӕ кусынц Телеграм ӕмӕ Контакт ӕмӕ ӕндӕртӕ, кӕцы рекламӕйы хуызӕн кӕнӕм, уӕддӕр адӕм хъуамӕ зоной, кӕм ма агурой хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ информаци йе уый. Сымахӕн зӕгъын бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Уӕ ӕмгуыстад, цӕмӕй ӕвӕццӕгӕн фӕхъомысджындӕр уа Динӕ сымахӕн районтимӕ, нӕ зӕрдӕ уый зӕгъы, ӕмӕ уӕ куысты хатдзӕгтӕ дӕр ӕмӕ уӕ куысты тыллӕг хъӕздыгдӕр куыд уа, уый мах тынг фӕнды. Фӕстӕдӕр гӕнӕнимӕ закъон йӕ тыхы куы бацӕуа, та цавӕрдӕр ног хъӕндзинӕдтӕ раргом кӕндзӕн аиппытӕ, ӕмӕ та кӕд бахъӕуа, уӕд ногӕй сӕмбӕлдзыстӕм ацы студийы. Мах та нӕ уазджытӕн зӕгъӕм бузныг ӕмӕ хӕрзизӕр, фембӕлдзыстӕм сымахимӕ цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Нӕ республикӕйы ӕртӕ хъӕуы скъолайӕн хорз аргъ скодтой сӕ алыварс саив кӕныны конкурсы. Хуыздӕр скъолайы кӕрты конкурс расидт нӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрад. Паддзахадон куыстуаты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ дзы архайдтой фӕндзай дыууӕ скъолайы. Уыдонӕй ӕрмӕст цыппар систы сӕрмагонд хорзӕхты хицӕуттӕ. Афтӕмӕй фыццаг бынат рамбылдта Цӕлыччы скъола, дыккаг сси Елхоты ӕртыккӕгӕм скъола, ӕртыккаг Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъола сси. Хӕзныдоны скъолайы къухы та бафтыди сӕрмагонд приз рамбулын, куыд ӕппӕты зӕрдӕмӕдзӕугӕ ахуыргӕнӕндон, афтӕ. Ӕмӕ та хъӕуккаг скъолатӕ радон хатт равдыстой кусынмӕ цауддӕр нӕ, фӕлӕ хуыздӕр кӕй сты, уый. Абон нӕ студимӕ фӕхуыдтам уӕлахиздзауты. Цӕлыччы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнӕг Хуыгаты Тамунайы ӕмӕ Елхоты ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Агънаты Маринӕйы. Уӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, конкурсы архайыны фӕнд уӕм цӕмӕ ӕрцыди, сымах бафӕндыди ӕви уын афтӕ загътой, гӕнӕн нӕй архайын хъӕуы, Маринӕ? Нӕ районы ахуырады управленимӕ ӕрцыди бардзырд. Уыцы бардзырды уыдис конкурсы хабӕрттӕ, цӕмӕй иууылдӕр архайой, районы хъӕутӕ иууылдӕр уым архайой. Ма уӕ фӕнда, ма фӕнда, уӕддӕр хъуамӕ иууылдӕр Бардзырд уыди, о. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах дӕр бацархайдтам ӕмӕ архайгӕйӕ критерийы домӕнтӕм гӕсгӕ алыдӕр сӕххӕст кодтам. Критерийы домӕнтӕ аргъ кодта сӕрмагонд къамис. Нӕхи равдыстам ӕмӕ мӕ гӕсгӕ фӕуӕлахиз Ма цавӕр уыдысты, цыма уыцы домӕнтӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй конд цы уыдаид кӕрты, скъолайы кӕрты, цӕмӕй хуыздӕр суа? Скъоламӕ бацӕуыны къахвӕндӕгтӕ цӕмӕй аивой, бахизӕны алырдыгӕй изӕрыгон рухс цӕмӕй уа скъоламӕ бацӕуӕн. Зӕгъӕм, скъолайы алыварс исты нысӕнттӕ, зӕгъӕм, машинӕйы мидӕмӕ бацӕуӕны фӕндаг ӕви нӕ, дарддӕр кӕрты аивдзинад, уымӕй уӕлдай ма. Цӕмӕй дзы уа бандӕттӕ, сывӕллӕттӕ, зӕгъӕм, сӕ фӕллад кӕм суадзой, кӕм ахъазой, кӕм абадой. Еркӕд нӕ рӕдийын, уӕд ныртӕккӕ нын нӕ режиссертӕ ӕвдисынц Цӕлыккы скъолайы кӕрт афтӕ у, нӕ, Тамуна, уӕ кӕрт базыдтат, уӕ хорзӕхӕй, дӕхи зӕрдӕмӕ дзы уӕ скъолайы кӕрты тынгдӕр цы цӕуы? Мӕнӕй та Елхот, нӕ? Ныртӕккӕ та Елхот уынӕм. Елхот. Нӕ скъолайы кӕрты мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы раздӕр-иу мӕнӕ скъолаты чысыл цӕхӕрадӕттӕ куыд скодтой, ныр дзы мах дӕр афтӕ скодтам. Уыцы хъуыды рцыд нӕ скъолайы сӕргълӕууӕгмӕ. Гыццыл цӕхӕрадӕттӕ ды цы хоныс? Мӕнӕ-иу халсартӕ кӕм ныссагътой? Дыууӕ зӕххы хай нын дзы ис. Иу халсарадон, иннӕ та дидинӕг зайӕг. Сывӕллӕттӕ дзы ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ иумӕйагӕй кӕй фӕкусынц, ой дзы цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, уыцы къамтӕ мах куы федтам, федтам дзы кӕмдӕр картоф дзы зайы, хъӕдындзун дзы зайы. Алы къласӕн дӕр сӕхи зӕххы хай радтам, ӕмӕ кӕй куыд фӕндыд, афтӕ архайдтой сӕ зӕххы хайы. Чи дзы картоф сагъта, чи дзы цӕхӕрайы сыф сагъта. Сӕ къласы разамонӕгимӕ куыд куыд сӕ фӕндыд, цы сӕ фӕндыд, нӕ сӕ хъыгдардтам. Ӕмӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, фыццаг бынат дӕр уын уыцы цӕхӕрадоны тыххӕй радтой? Мӕнмӕ гӕсгӕ, о. Мӕнмӕ цӕмӕдӕр афтӕ фӕкастис, о. Раст зӕгъгӕйӕ, уымӕй размӕ мах ӕмбырд кодтам ӕмӕ агуырдтам ахӕм скъолатӕ, кӕм зилынц ӕмӕ кӕм зайын кӕнынц цавӕрдӕр халсартӕ ӕмӕ басгӕрдӕджытӕ. Цӕлыччы тыххӕй нӕ фехъуыстам, фӕлӕ иннӕ рӕттӕм ацыдысты ӕмӕ ма ссардтам Дур-Дуры сывӕллӕтты хӕдзары иуӕм зылдысты ӕмӕ зайын кодтой цавӕрдӕр зайӕгойтӕ, картофтӕ йедтӕ ӕндӕр никуы ссардтам. Дзырдӕн зӕгъӕм, Елхоты ахӕм цӕхӕрадон и. Уыди нӕм, нӕ зӕронд скъолайы ма нӕм уыди, фӕлӕ ног скъола ног домӕнтӕм гӕсгӕ сарӕзтой 2008 азы, ӕмӕ дзы хъыгагӕн нӕй ныртӕккӕ. О, уый тынг стыр хъыг у. Цӕлыччы ахӕм цӕхӕрадон рагӕй дӕр уыди, ӕви мӕнӕ ерыс сног кодтат? Дыууын фыццӕгӕм азы сентябры мӕйы ног скъола куы байгом кодтой, уӕд дзы уыдис тынг бирӕ спортивон фӕзтӕ, фӕлӕ дзы фӕлӕ нӕ размӕ мах сӕвӕрдтам ахӕм хӕс ӕмӕ хъуамӕ йӕ ноджы рӕсугъддӕр, ноджы хъуамӕ дзы уд бауагътаиккам, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ӕмӕ иууылдӕр иумӕ хъуыды кӕнын райдыдтам. Куыд ма спайда кӕнӕм? Куыд спайда кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ зӕххы нӕ скъолайы территори тынг стыр уыди. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ сфӕнд кодтам, куыд загътон, афтӕ нӕ сӕргълӕууӕг, нӕ скъолайы сӕргълӕууӕгмӕ уыцы хъуыды рцыд, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ уыцы зӕххы хай куыддӕр спайда кодтаиккам, цӕмӕй нын фӕрӕз стӕй сывӕллӕттӕн дӕр уый хорз цӕхӕрадоны кусынмӕ уый хорз ахъаз у. Нӕ дызӕрдыгӕй. Ныр дзы цы тыллӕг сымбырд кӕнут, уый цы фӕкӕнут? Хӕрӕндонмӕ йӕ барвитӕм. Скъолайы. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Раст зӕгъгӕйӕ, Тамуна, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ цыма Цӕлыччы скъолайӕ хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр бӕстыхай нӕй ӕмӕ сыгъдӕгдӕр, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕви рӕдийын? Рӕдийут. Уымӕн ӕмӕ рӕдийут, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ныр хорз ахуырдзаутӕ рауагъта Цӕлыччы скъола ӕмӕ куыд стырдӕр кӕнынц, куыд афтӕмӕй сӕ хъӕумӕ зилынц. Мӕ бон у хъӕддыхӕй зӕгъын афтӕ, хъӕумӕ зилын райдыдтам ӕмӕ нӕ бон куыд у, афтӕ ма архайдзыстӕм. Ӕмӕ хъӕумӕ зилын ды цы нымайыс? Сыгъдӕг, цӕмӕй нӕм сыгъдӕг уа, цӕмӕй не рбацӕуӕнтӕ сыгъдӕг уой. Зиутӕ саразут ӕмӕ рафснайут, нӕ? Цӕмӕн дын афтӕ загътой, загътон, уымӕй размӕ уым куы уыдыстӕм, цалдӕр азы размӕ, уӕд хъӕу уыди дзӕллаг уавӕры. Бӕлӕстӕ калдӕй, культурӕйы хӕдзар дӕр уын цалцӕг кодтой, уырдӕм дӕр забортӕ ӕмӕ бырутӕ уыдысты нӕфснайд ӕмӕ дзы фос дыууӕрдӕм кодтой, сӕхицӕн тезгъо кодтой. Раст зӕгъгӕйӕ ма скъолайы уӕлдай нӕ ӕндӕр иннӕ рӕттӕ дӕр фенын фӕндыди ӕмӕ уырдӕм, ӕвӕццӕгӕн, хӕстӕгдӕр рӕстӕг ацӕудзыстӕм ӕмӕ ӕркӕсдзыстӕм, цымӕ цы зӕгъыс, уый ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у ӕви нӕ. Науи дын дӕ ныхӕстыл ӕууӕндын, фӕлӕ науи та скъолайы нывтӕм ӕркастыстӕм ӕмӕ йӕ федтам ӕцӕгӕй дӕр ног цалцӕггонд скъола, тынг рӕсугъд, аив бынӕттӕ ӕмӕ фыццаг бынат дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕлы нӕ райстат. Радтой уын ӕхцайы фӕрӕзтӕ фыццаг бынатӕн. 100 000 сомы. 100 000 сомы. Уыцы фӕрӕзтӕ дарддӕр схардз кӕндзыстӕм нӕ скъолайы территори аив кӕныныл. Ноджыдӕр ма. Ноджыдӕр ма. Цы бакусинаг уыдзӕн? Фӕнды ма нӕ дыргъдон саразын. Уый та бынтон диссаг. Сымах уӕ ӕхцайӕ куыд спайда кӕндзыстут, Марина? Нырмӕ хъуыды кӕнӕм уыцы хабарыл. Нӕ уый фӕрӕзтӕ уӕ хыгъдмӕ нӕма ӕрхаудысты? Скъолайы хыгъдмӕ? Кӕд гӕххӕтт райстам, ӕхцайы фӕрӕзтӕ сертификат райстам, уӕлдай ницы ма. Ныр цӕмӕй ацы программӕйы тыххӕй ӕмӕ ацы конкурсы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн уӕвгӕйӕ, бамбӕрстаиккой, цы нысан ын и, уый, фӕлӕ уӕддӕр нӕ уацхӕссӕг бавдӕлдимӕ бацӕттӕ кодта сымахӕн цыбыр хъусынгӕнинаг бацӕттӕ кӕнын ацы проект цы нысан кӕны, чи йӕ расидти ӕмӕ йӕ мидис цӕй мидӕг и. Табуафси, бакӕсӕм, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Афтӕ фӕзӕгъынц, дӕ алыварс рӕсугъд куы уа, уӕд дӕ миддуне дӕр рӕсугъд уыдзӕн. Ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны скъолатӕ бацархайдтой хуыздӕр скъолайы кӕрт равзарыны республикон конкурсы. Йӕ фыццаг хай уыд майы, ӕмӕ йӕ районтӕ сарӕзтой хъӕуты хсӕн. Чи дзы фӕуӕлахиз, уыдон та ацыдысты республикон ӕвзӕрстытӕм, ӕмӕ афтӕмӕй уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг сты. Фыццаг бынат бацахста Цӕлыччы астӕуккаг скъола, дыккаг – Елхотты ӕртыккӕгӕм скъола, ӕртыккаг – Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъола. Адӕмы хъӕлӕстӕм гӕсгӕ, сӕрмагонд лӕвары аккаг сси Хӕзныдоны скъола. Регионалон конкурсы тыххӕй куы фехъуыстам, уӕд нӕ тынг ӕнӕхъӕн коллективӕй дӕр нӕ фӕндыди бацархайын дзы, уымӕн ӕмӕ кӕсут, нӕ кӕрт у тынг рӕсугъд, тынг бирӕ цъӕх фӕзтӕ дзы ӕмӕ балӕвӕрдтам нӕ курдиат ӕмӕ рамбылдтам, дыккаг бынат бацахстам. Тынг ӕхсызгон нын уыди, тынг бацин кодтам. Ерыс рамбылдтам, уыдонӕй нӕ зӕрды ис нӕ кӕрт ноджы рӕсугъддӕр скӕнын. Жюрийы уӕнгтӕ хатдзӕгтӕ скодтой цалдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Федтой санитарон зонӕтӕ цы уавӕры сты, стӕй скъолайы алфамблай цъӕх фӕлыстӕй куыд саив кодтой, уый. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг ӕртӕ бынаты чи бацахста, уыдон райстой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Фыццаг бынатӕн радтой 100 000 сомы, дыккагӕн – 70 000 сомы, ӕртыккагӕн та – 50 000 сомы. Конкурс саразын сфӕнд кодта нӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрад. Куыстуаты сӕргълӕууӕг Элла Альбековайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕджы фылдӕр хай скъола ӕрвитынц, ӕмӕ сӕ алыварс хъуамӕ рӕсугъд уа. Ӕрвылаз ахӕм ӕнгӕс конкурстӕ ацӕуынц Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты дӕр, ӕмӕ уый дзурӕг у, сывӕллӕттӕм рӕсугъддзинады ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕнын, стӕй сӕ фӕллой кӕныныл ӕфтауын куыд ахсджиаг у, ууыл. Ӕлборты Алисӕ, Бититы Давид, Денис Ладик сӕрмагондӕй комӕй-коммӕйӕн. Йӕхи ӕрмӕг афӕлгӕст сарӕзта нӕ уацхӕссӕг Маринӕ, цыма мӕ фӕндыди Елхоты тыххӕй бафӕрсын, Елхоты ӕртыккӕгӕм скъолайы тыххӕй. Уӕ скъолайы сӕргълӕууӕг дӕр загъта, дарддӕр дӕр ма барӕсугъд кӕндзыстӕм нӕ кӕрт, фӕлӕ йӕ мах куы федтам, уӕд дзы уынӕм мӕн ӕрмӕстдӕр спортивон фӕрӕзтӕ, хъазӕн гӕрзтӕ. Уымӕй уӕлдай ма цӕуыл бакусын хъӕуы дӕумӕ гӕсгӕ хъӕуы, хъӕуы скъолайы кӕртыл, цӕмӕй фӕаивдӕр уа, фӕрӕсугъддӕр уа? Садзын рӕсугъд инчытӕ, бӕлӕстӕ. Уыдӕттӕ уыдзӕн? Ис нын дзы, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ноджыдӕр. Цӕмӕй бынтон рӕсугъддӕр, аивдӕр уа, уый тыххӕй. Куыд уӕм кӕсы, ер уыцы хъуыддӕгтӕ бынӕттӕ кӕй бацахстат, уый сывӕллӕттыл куыд сахаддзысты? Ныр, ӕвӕццӕгӕн, каникулты сты, ӕмӕ ацы хорз хъуыддаг хабар базыдтой, нӕ базыдтой, уый нӕ зонын. Нӕма базыдтой. Нӕма йӕ Уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕ улӕфӕн бонты уыдысты, афтӕмӕй ацы хабар фехъуыстам. Фӕлӕ не скъолайы уыдис, фӕллад чи уагъта, ахӕм сывӕллӕттӕ нӕм цыппӕрӕм къласы онг. Уыдон къам дӕр ма систам семӕ кады гӕххӕтимӕ. Мӕ чи зоны, мӕ кӕронмӕ дӕр не мбӕрстой, ай цы у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ Хуыцауы фӕндӕй куы рацӕуӕм Рухӕны мӕй, уӕд дӕ иуылдӕр фехъусдзысты, чи зоны ма сӕмбырд кӕнӕм сывӕллӕтты ӕмӕ сын афтӕмӕй фехъусын кӕнӕм. Ма нӕ уый та, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй хъыгагӕн, арӕзтадон куыстытӕ куы фӕцӕуынц скъолайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, уӕд аразджытӕм уый нӕ фӕхауы, цӕмӕй ма кӕрт ӕмӕ скъолайы алфамбылай барӕсугъд кӕной. Уыдонӕн сӕ пъланы вӕййы ӕрмӕстдӕр скъола сцалцӕг кӕнын. Нӕ ууыл ныхас цыди ам нӕ студийы дӕр уымӕй размӕ, фӕлӕ ӕппӕт ацы хӕрдзтӕн ӕхца кӕцӕй ссардтат сымах, зӕгъӕм, Цӕлыччы скъолайы кӕрт барӕсугъд кӕнынӕн, Елхоты кӕрт барӕсугъд кӕнынӕн? Хорз, уыцы фарст, ӕвӕццӕгӕн, сӕргълӕуджытӕм у, скъолайы сӕргълӕуджытӕм. Витамуна дӕ цыдӕр зоныс? Ӕз ницы зонын. Мах иууылдӕр иумӕ афтӕ авнӕлдтам ахуыргӕнӕгӕй, ахуырдзаутӕй, техникон кусджытӕй. Мӕ йӕ бон кӕмӕн куыд уыди, афтӕ ӕххуыс кодтам. Ну, алчи йӕ цӕхӕрадон, йӕ зӕххы хаймӕ касти, ӕмӕ дарддӕр ӕз не Сымахӕн фылдӕр зайӕгойтимӕ баст у кӕрт, уый ӕнцондӕр у хъӕууон скъолайы схорз кӕнын. Картофы мыггӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзи ӕмбырд кодтат? Кӕм нын хъӕу дӕр баххуыс кодтой, чидӕр сӕхицӕй ӕрбахаста. Фӕлӕ Елхоты та, дзырдӕн зӕгъӕм, спортивон кусӕнгӕрзтӕн, цӕмӕй уын районмӕ баххуыс кӕна, уымӕн уӕвӕн нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ скъолаимӕ хъӕуы хъӕуккаг адӕмӕй уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕ ӕрӕмбырд кодтаиккат. Фӕлӕ уӕвгӕ уый уыйбӕрц ахсджиаг нӕу, сӕйрагдӕр у, ӕмӕ сывӕллӕттӕн уыцы фӕрӕзтӕ ӕмӕ уыцы гӕнӕнтӕ кӕй фӕзындысты, уый. Ахызтыстӕм уал уӕд конкурсы хъуыддагӕй, фӕлӕ ма мӕ фӕндид сымах афӕрсын. Цырдӕн зӕгъӕм, ахуырады руль сымахмӕ радтой Маринӕ дӕумӕ сӕрмагондӕй, стӕй Тамуна дӕумӕ. Уӕд ӕппӕты фыццаг цы бакӕниккат, Маринӕ, дӕу, дӕу уал бафӕрсон. Ныртӕккӕ алцыдӕр кӕнынц, мӕнӕ нырыккон домӕнтӕ куыд домынц, уымӕ гӕсгӕ хӕссынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ хицауад алцӕуылдӕр хъуыды кӕнынц, мӕ сын уый тыххӕй стыр бузныг. Мӕнӕ ацы конкурстӕ чи аразы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хорз уавӕрты хъомыл кӕной, ахуыр кӕной, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ стыр ахъаз у нӕ царды мидӕг. Уыдон сты нӕ фидӕн. Уӕддӕр дӕ фыццаг уынаффӕ цы уаид? Зӕгъ ма, ахуырады гӕнӕнтӕ дӕуӕй рӕзгӕ сты, уӕд цы саразис? Алцыдӕр нӕм и тӕккӕ. Тӕхудиаг скъола Тамуна сымах. Мӕнӕн дӕр мӕ бон ӕндӕр ницы у бафтауын, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ алы фӕрӕз дӕр ис сывӕллӕттӕн афтиддӕр цӕмӕй сывӕллӕттӕ ахуыр кӕной, уый тыххӕй нӕм алцыдӕр ис. Уӕлдайдӕр та Цӕлыччы скъолайы. Тынг хорз ахуыргӕнджытӕ, тынг хорз скъола. Афтиддӕр ма сӕ хъӕуы ахуыр кӕнын ӕндӕр ницы. Ӕмӕ нӕ ахуыр кӕнынц? Кӕнынц, фӕлӕ ноджыдӕр ма хуыздӕр. Йе афтӕ зӕгъынц, фӕстаг рӕстӕг ӕмӕ ахуыргӕнӕджы кад фӕдӕлдӕр и, зӕгъгӕ, фӕкъаддӕр и. Разы стут сымах уыцы хъуыдыимӕ? Ахуыргӕнӕгӕн кӕдфӕнды дӕр ис кад, мӕнмӕ гӕсгӕ. Алы ахуыргӕнӕджы дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уарзынц сывӕллӕттӕ. Уый стыр ахъаз у царды мидӕг. Уый куы нӕ уа скъолайы, уӕд ахуыргӕнӕгӕн бынат нӕй. Тамуна дӕумӕ куыд кӕсы, ахуыргӕнӕджы скъола раздӕр куыд уыди, абон дӕр афтӕ у? Ныр мӕнӕн мӕ бон нӕу зӕгъын, уымӕн ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг дӕр Ӕмӕ дӕхӕдӕг ахуырдзау уыдтӕ? Ӕз мӕхӕдӕг Сӕлчы астӕуккаг скъола фӕдӕн, ӕмӕ мӕнӕн мӕ ахуыргӕнджытӕ цы зонындзинӕдтӕ радтой, уыдон спайда кӕнын абон. Ныры сывӕллӕттимӕ, ныры ахуырдзаутимӕ ӕмӕ йӕ мӕнӕн мӕ бон зӕгъын, мӕ бон нӕу зӕгъын. Хорз, уӕд та цӕмӕй сывӕллон курдиатджын рауайа, нӕ, уый аразгӕ вӕййы нӕ зӕгъдзынӕн мӕ ныййарджытӕй, уӕвгӕ уыдонмӕ дӕр цыдӕр хауы, фӕлӕ фылдӕр скъолайы, уымӕн ма йӕ зонындзинӕдтӕ царды фӕндагыл куыд ацӕудзӕн, уый фыццагдӕр уым бавӕрынц. Цӕмӕй сывӕллонӕй курдиатджын рауайа, уый тыххӕй цы кӕнын хъӕуы, кӕнӕ та ахуыргӕнӕг хъуамӕ йӕхи цӕмӕй бахиза, цӕмӕй сывӕллонӕй курдиатджын адӕймаг фидӕны рауайа? Мах стӕм ахуыргӕнджытӕ, кӕсӕм не скъоладзаутӕм ӕмӕ йӕ бамбарӕм, ӕвӕццӕгӕн, кӕцыдӕр рӕстӕг ацы лӕппумӕ цыдӕр курдиат ис. Абон уа райсом уӕддӕр ӕй бамбарӕм. Ӕмӕ уыцы курдиатыл райдайӕм кусын. Мӕ дзы фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рауайы исты, кӕмӕй конкурсмӕ бацӕттӕ кӕнӕм, кӕмӕй искуы скъолайы мидӕг архайын бахъӕуы сывӕллоны. Бакусӕм ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ куысты фӕдыл махӕн нӕ бон у зӕгъынмӕ уыцы хабӕрттӕ раст сты, мӕнӕ раст фӕндагыл цӕуы ахуыргӕнӕг, ома кӕй цӕуын лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы сывӕллонмӕ, алы сывӕллонмӕ дӕр. 2002 ныртӕккӕгӕм аз расиддзысты ахуыргӕнӕджы ӕмӕ хъомылгӕнӕджы афӕдзыл. Нӕ Уӕрӕсейы уыцы аз уыдзӕни. Тамуна дӕумӕ гӕсгӕ йӕ ахадындзинад цӕй мидӕг уыдзӕн уыцы азӕн, стӕй фӕахъаз уыдзӕн ӕмӕ баххуыс кӕндзӕни скъолайы куыст хуыздӕр сывӕрынӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ, о, уымӕн ӕмӕ фылдӕрыл дзурдзысты уыцы хабарыл ӕмӕ кӕд Абон та йыл фаг нӕ дзурынц. Нӕ дзурынц, фӕлӕ йыл уӕд ноджы фылдӕр дзурдзыстӕм. Ӕмӕ кӕд ахуырдзаутӕ хъуыды кӕнын райдаиккой. Нӕ ахуырӕй цард нӕй. Мӕ та дӕ рафӕрсин, ӕмӕ ныртӕккӕ та нӕ хъуыды кӕнынц. Уӕддӕр ис ӕххӕст нӕ. Ӕххӕст нӕ. Хорз уыд, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, ӕмӕ дыууӕ дыууын ӕртыккӕгӕм аз ахуыргӕнӕджы аз кӕй уыдзӕн, уымӕ ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ скъоламӕ ӕргом фылдӕр ӕздахдзысты, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ уыдон сты фидӕн, ӕмӕ уый бамбаринаг у, ӕцӕгӕйдӕр ӕнӕ уыцы хъуыддагӕй нӕдӕр нӕ республикӕйы, нӕдӕр нӕ бӕстӕнӕн нӕ бӕстӕйӕн рухс фидӕн нӕ уыдзӕн, йе уый. Бузныг зӕгъын сымахӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахуыргӕнӕг ӕмӕ скъола арӕх фӕндагамонӕг рауайынц. Ӕрхъуыды кодтон рухс дзӕнӕты бадӕг профессор, ахуыргӕнӕг Джыккайты Шамилы ныхас. Кӕддӕр, зӕгъы, иу сывӕллон царди чысыл талынг агъуысты. Нӕдӕр уынгмӕ цыди, нӕдӕр йемӕ дзурӕг нӕ уыди. Ӕрмӕст ын-иу дуары хуынкъӕй хӕринаг куы балӕвӕрдтой, уӕд-иу фехъуыста дуары хъинц. Уымӕй дарддӕр йӕ царды ӕппындӕр ницы федта ӕмӕ ницы фехъуыста. Уӕдӕ кӕстӕрты миддуне аразӕг алфамбылай вӕййы. Ӕмӕ цас аивдӕр, рухсдӕр ӕмӕ мидисджындӕр уа, уыйбӕрц зондджындӕр ӕмӕ размӕдзыддӕр уыдзӕн сывӕллон фидӕны цардаразӕг. Уӕдӕ кӕстӕртӕм рӕсугъддзинады ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕныны хъуыддаг дӕр ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ у. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕрон ӕхсызгон хъусынгӕнинаг Алагиры районмӕ туристты ргом тынгдӕр раздахыны тыххӕй Мӕскуыйы зынгӕ бынӕтты ныффидар кодтой Уӕллаг Фыййагдоны рӕсугъддӕр нывтӕ. Арбаты, сӕйраг уынг Садовое кольцойы ӕмӕ егъау куыстадон центры цур сӕвӕрдтой баннертӕ ӕмӕ электрон фӕйнӕджытӕ. Ацы хъуыддаг сырӕзти Алагиры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Дзантиаты Исламы хъӕппӕрисӕй. Уыдон уал уыдысты, абон цӕуыл ӕххӕссыдыстӕм ӕмӕ ныхасы аккагӕн цы ссардтам, уыцы цаутӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕд уӕ хъӕуы уӕ районы тыххӕй цы радзурӕм, уый уӕм и, уӕд табуафси дзурут нӕ программӕйы редакцимӕ, номыр уынут уӕ экраныл. Ӕз та уын зӕгъын, амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ программӕ Комӕй-коммӕ.